okanye usifonele ku-047 877 0096 ukanti ungashiya nakwikhasi lethu likaFacebook uncothu lweBreakfast ukuze sazise kwenzeka ntoni kwesitili esikatshonyane ngolu suku #ChrisAnne Today kwincothu lweBreakfast Show. Variety of music. Uma ngideuka bafunde sikhule sakuhlala kulisize ngolwazi nokuthuma mdeuka wanmatakane usivi wanvukani Right, imizuzu masenzibe 29 ngoku 21 bethele insimbi iphambi kwabana kubethe insimbi yaka 10 o'clock. We played you Donald to make up with Tiwa Savage besithi ke bona ke raindrops bisitshilo ke sathi ke xa sibuye sebesixoxela no Dr. Bulumko Phoswayo. Namhlanje ke sixoxela ke nge-infective endocarditis, isisifo ke sentliziyo esithi sibangelwe ziintsholongwane, but ke thina ke sawujonga ncakasana ukubana ke ezi zilapha emlomeni zona zisichaphazela njani esi sifo. Also live on our Facebook page, you can check. It's Vukani Community Radio Doc. It's always a pleasure to have you on board. Good morning and thank you so much for joining us. Chumani, molweni kwamfumana studio nabadidiyeli bakho nakubaphulaphuli kubo. Ake akho mdidiyeli ke namhlanje, ndim umdidiyeli, ndikwangumdidiyeli, ndingumsasazi into yonke. Khenza ndizombelela namhlanje. Namhlanje Doc sincokola nge-infective endocarditis. What is that? Yes. Mchumana inkosi, le topic lena ndiyacinga uba ibaluleke kakhulu ngoba abantu banalo ulwazi lokubana ogqirha bomlomo abanalo ulwazi ngezifo ezenzeka emzimbeni. Sisifo senhliziyo esimxhumana esithi sibangelwe zintsholongwane. So ndiyathanda uba ndisichaphazele namhlanje. Siyazi uba zikhona ezinye izifo zenhliziyo like i-myocardial infarction, i-heart attack, i-cardiac arrest, i-heart failure, coronary artery nezinye. So yenye yazo ke ngulena infective endocarditis. Yabo. So ndifuna nje abantu bayande ukubana just because asizitreat it doesn't mean ba sizazi, sifundile siyazazi ngazo, sizazi nzulu. Just the difference between thina and our colleagues as medical officers is that asizitreat thina ngabo abazitreatayo. So ndifuna ke ngokuchaphazela le condition bana yenzwa intoni. Njengoba usawutshilo Mchumana, lena yona yenzwa zintsholongwane ezithi zihambe ziyotsho enhliziyweni. So uyawuthi ke ngokuthi ukhumbule uba inhliziyo ine-layers ezi-3, ine-pericardium le lapha ngaphandle, ine-layer elapha esiphakathini esithi myocardium, then lena ke ngoku ibe ne-layer ke ngoku yesithathu ngaphakathi, the inner layer esixa sibiza endocardium, which involves i-heart valves eziyana zenhliziyo. I-valves zeza ndawo apho igazi lidlula khona iphinde ivaleke, iphinde ivuleke, iphinde ivaleke njalo kwenzela igazi lidlule liphambeke kakuhle. So yona ke ngoku le condition yona i-affecta the inner layer of the heart. So yenzeka kanjani? Yenzeka xa Mchumana kuye kwa-introduceka i-bacteria okanye i-fungi okanye i-virus zangena zahamba nge-bloodstream leyana zayotsho enhliziyweni. Khumbula into yokubana before igazi libe kanti liya to different parts of the body, liqala liyo enhliziyweni, liphume liyoklinwa kwi-lungs, then libuyele enhliziyweni, then from enhliziyweni liphinde ke ngoku liye to the periphery, the other parts of the body. So the reason yena ufuna uyichaphazela ingakumbi apha emlonyeni is because intsholongwane ezisemlonyeni Streptococcus viridans ne-Staphylococcus aureus into ezinjalo zezinye zintsholongwane, zezona ntsholongwane zingunobangela kakhulu wale condition yenhliziyo emntwini. Iyenzeka le nto uba enzeke emntwini ohleli enenhliziyo ecompromised already, iyakwazi uba yenzeke nasemntwini o-healthy, uyaqonda. So le nto yenzeka kanjani? Ungayifumana kanjani wena ke ngoku? Ungayifumana ngokuthi umlomo wakho, the reason sikhuthaza abantu into yokubana mabahlambe umlomo, sifuna into yokubana siphungule iintsholongwane ezisemlonyeni. Umuntu udaliwe into yokubana ahlale neentsholongwane, akuthiwa uyazi-eliminate 100%. Ukuqukuqa kuyaziphungula, akuzi-eliminate. Nawe ekuseni ngoba ugqiboqukuqa ubuziphungula, ubungazi-eliminate. Ezaa ntsholongwane ezena zizi-normal commensals, zezinye zezintsholongwane ezibalulekileyo emlonyeni bazigcine umlomo wakho uright. Once ke ngoku zibe in excess, kulapho ziqala khona zibe yingxaki. That's why sikhuthaza abantu bazixukuxeni umlomo ukuze buziphungule. So xa unezaa ntsholongwane zininzi eziyana, kuyenzeka into yokubana sithi sikhupha izinyo kuwe,
sisenza mhlawumbe okanye i-surgery okanye sikhuphe izinyo just a normal extraction ngosiyazi baphuma igazi mos xa kukhutshwa izinyo so imithambo igqabhukile apha kungenzeka into yokubana le ntsholongwane leyana bezigcwele emlonyeni wakho zingene ngegazi eziyana nge-blood stream ziflowe ke ngoku ziyofika entliziyweni yakho uyabo kuyenzeka naxa mhlawumbi uyohlamba amazinyo abanye abantu xa beyohlamba amazinyo bafika amazinyo abo sewengcole kakhulu so xa sewengcole kakhulu neentsini zidumbile obviously xa sikuhlamba amazinyo uzakopha yabo so kwanto nje involve i-dental surgery surgical dental surgery nantoni na eyenzeka emlonyeni xa si-examine emlonyeni kungenzeka into yobana ugqabhuke igazi imithambo ku-introduce-ke laa ntsholongwane iyofika entliziyweni yenze ke ngoku infective endocarditis. So once ube nezo conditions ke ngoku xa siba mhlambi let's say udiagnosiwe siyakwazi ubunayo okanye mhlambi uvele unesifo sentliziyo siye thina sikubuze that's why xa ufika kwagqirha ugqirha zakwenza nantoni na akubuze i-medical history yakho awunasifo onaso na awunantsholongwane onaso into ezinjalo senzela ukwazi ubana siyaba if unazo siyaba siza approacha kanjani wena uba mhlambi sewunaso already siza kunika i-antibiotics before siqalise any dental procedure yabo okanye sithi hamba usele ezi-antibiotics ubuye ngomso okanye sikunike namhlanje le mini ufika ngayo 30 minutes or an hour before kwenzela ubana sikhawulelane nokupreventa le infective endocarditis so that is why ndifune uyichaphazela le nto kaMchumane because ingenzeka nakubani nazo nasemntwini o-healthy nasemntwini ixhaphaye kakhulu abantwini abana i-immune system ecompromise ke Mchumane so ndiyathanda abantu eyona nto ndi-emphasizayo apha into yokubana abantu babanakekele umlomo wabo bawukline bawuflose bawumouthwashe baye kwagqirha ngoba abayazi into yokubana ingenzeka nanini na le condition kubo. Doc, ndiyafuna ke ngoku singene kwinto yobana okay I think baninzi abantu abafana nami bebengayazi into yobana uyakwazi into yobana uthi xa ngaba ungawaklini amazinyo akho then kudevelop i-infection apha kule area ukusuppose uklina kuyo then that can affect you ube uchaphazeleka sisifo sentliziyo. Even if immune system yakho is not compromised. So ndiyafuna ke Doc ke usixelele into yobana before I ask this question I want you to tell us into yobana take us through to a process ye diagnosis ke ngoku and then after a question comes out what happens ke ngoku if kufikwe sekulate sekukho ezi zifo so what are the complications xa kufikwe sekulate after i-diagnosis? No, into enzekayo Mchumane njengoba senditshilo xa ifika i-patient ize for any consultation apha kuthi siyayiqala siyayithatha i-history sibuze le nto unayo na i-condition onayo medical condition onayo because sifuna u-establish into yobana awunazo na izifo sentliziyo awunaswekile awuna-hypertension so that in case kwenzeke any emergency due to your condition during the dental treatment siyazi uba sizawureacta kanjani because we know already uba unale problem yabo so if unale problem ye-infective endocarditis siye sikunike i-antibiotics before siqalise i-procedure so umbuzo wakho bosithi siyidiagnosa kanjani siye le diagnosis ke ayenzwa sithi as dentists once we suspect that you have symptoms or any clinical features zayo siye sikurefere kwi-physician ngabo abazotsala amagazi benze ne-echocardiography nentoni benze nezinye investigations to confirm the diagnosis because thina it's not on our hands to diagnose into ezinjalo sidiagnose xa we know ubana ziya-exist so that sizokwazi uba xa unale problem senza kantoni si-approacha kanjani siyimaneja kanjani by referring you to a physician then physician will take it from there. So Doc, I'm not sure, but how can I put this question in ngendlela ozawukwazi uyi-understanda ngayo but uyitreata ke ngoku le effective endocarditis. What are the treatment options? Njengoba senditshilo Mchumane thina as dentists
asiyitreat. If unayo wena, before senze any dental procedure, we give you antibiotics so that sizopreventa eza ntsholongwane bazenze umonakalo egazini lakho. Xa unayo okwethu thina kokurefera nje kwi-physician, zii-physicians ezaprescribe i-treatment, zenze investigations nezinye. Thina akho nto siyenzayo mntuma, kokukurefera nje, to be honest. And I know Okay, so so you just yeah, you guys just do i-referral. Pani fumanisekile. I'm not sure if yes mntuma, xa you, sifumanise ukubana you just unayo do le it. problem, uneempawu zayo okanye mhlawumbi ii-clinical features zakho zipresenta ngayo, thina sibhala i-referral letter sithi Dr. Soren, this patient came apha ipresenta ngale problem, so bendizawukwenza i-dental procedure, so endiyenzile i-dental procedure yile nale, okanye mhlawumbi andizukwazi uyenza because unale problem. Please treat le man and manage le problem before mna kwelam icala ndibe kanti ndiyaqalisa nge-dental procedure yam. So wena please manage this patient, once abe stable ke ngoku ube ngona uyabuyela kum, ndibe ngona ndiqhubeka ne-treatment yam ye-dentistry. So iyakwazi unyangeka iphele, then sibuyele back to i-dentist sizotreata ke ngoku ingxaki ye-dentist ke ngoku ezawukwazi utreat i-dentist. Iyamanejwa mchumana, yinto ozophila What nayo. do you iyamanejwa? Meaning Like that uzawuphila mchumana. nayo. Yes, because xa ungumntu wesifo senhliziyo mchumana, izifo senhliziyo neswekile nepressure nentoni zizifo ezimanejwayo ezinganyangekiyo ezo, akuthiwa ziyanyangeka completely. Ayifani ne-T_B. I-T_B akwazi uyinyanga iphele completely, yabo. So zona zizifo ophila nazo, meaning like uyamanejwa, utreatwa, uhlala ngazo nge-treatment yakho, yabo. Khumbula le nto la sisifo senhliziyweni senza izilonda enhliziyweni, so wena at any time ingaphinde le problem ibe worse. So that's why kufuneka uhlale utreatwa nge-medication. So ayitreateki totally wena mfumane. So in as much as basiwahlamba amazinyo ethu, but kunyanzelekile into yobana simane siyokwenza i-check-up kwagqirha to avoid izinto ezinje. Yes mchumana, yabona ubambe yona. Siyabakhuthaza abantu ukubana yenza i-dental check-up, yiya nakwi-physician okanye i-private GP, ufike uyokwenza nje i-check-up, utsalwa amagazi, kucheckwe i-blood pressure, kucheckwe iswekile nentoni, because bakhona abafumana umzekelo ii-patients esiye sizibone thina apha kuthi, ifike i-patient izele loo problem, izele izohlamba amazinyo okanye izokhupha izinyo okanye izokwenza loo nto, izele noba yintoni na. Before senze nantoni na, sithatha i-vital signs, sichecke i-blood pressure, sichecke iswekile nentoni, then sifumanisa ukuba no man, i-pressure yakho iphezulu. Are you aware of this? Yabo, sithi ake sikurefere ngoku kwi-physician, iswekile yakho iphezulu, khakuye kwi-physician, only to find out uba no man, lo mntu lona actually une-pressure but bengazazi. I-pressure ke is a silent killer mchumane. Awuzuzibona xa une-pressure, uzawuveza ukuzibona xa uye kwagqirha uba hayi bo, i-pressure yam iphezulu, because abanye abantu bave bafile healthy abe engena-next, engaziva kanti noba unento, kanti i-pressure yakhe yona iyaqhuba iyonakalisa phaa ngaphambili. So kubalulekile into yokubana abantu mabaye for a general check-up kwi-physicians, mabaye for oral check-up kwi-dentist, kuzobona i-problem, because ezinye izinto zithule, azizovela ngampawu. So ndiyakwazi ukubana ndicime fanuba ndinengxaki elisemazinyweni kanti ingxaki isemzimbeni. Yes, yenzeka naleyo mchumana, yenzeka into yobana ngabe kanti ingxaki ezinye i-symptoms zengxaki ezisemzimbeni zipresenta emlonyeni. Njengoba lezi patient iyafika kule veki pheleyo, ibifike apha kuthi le veki pheleyo ine-lesions ezimhlophe apha emlonyeni, meaning ngathi ibinezilondana ezimhlotshana apha emlonyeni, nemlomo namazinyo wakhe ebenokopha kancinci. So thina sifundile ngezaa zinto yobana zikhona i-systemic diseases ezipresenta emlonyeni. So ndathatha ilantuka ndamtsala amagazi, sawathumela elab, only to find out uba lo mntu lona is HIV positive. So waqaliswa ke ngoku, ndamrifera ke ngoku mna kwi-physician, waqaliswa ke ngoku i-treatment ye-HIV. So ungaya kwagqirha une-problems ezisemlonyeni, kanti nje zii-symptoms zezinye zezilantuka ze-problems ezenzekayo emzimbeni wakho. Right. Last question is from Umphulaphuli Masimbe. Okay. Mamela uDoc, that's ungaqalisa uxuba ukhawuleza. Ndiyaqawulisa uxuba ukhawuleza, itheni izoya entliziyweni ngokunento le. Gqirha ke wona, baphinde athi intsholongwane ziyafuneka emntwini.
but nakufuneka zibe ninzi ne. Abantu babethe amhlophe ngokukhawuleza. Funa uxoxe nendawo yonke into ndiyibethile. Yho, eyoyikiso manje. Okay, that is not a question, but into yobana i-signed doc yobana these topics are very much important because ziyasikhumbuza and ziyasifundisa. Masukuyeke wethu bhuti wam kungoNosihlanu namhlanje andifuni sibe siyitsala. Ngobeni weekend man masidibane next Friday ngoku. Yes, Mchumana zakuxelela ngetopic ya next Friday xa sendiyicingile uba sawuthetha ngona. Enkosi kakhulu. Khawusididiyele apha. Right, that was Sure. Dr. Ngophosayo namhlanje ke besixoxela ke nge-infective endocarditis, sisifo ke sentliziyo sibangelwa ziintsholongwane, but ke ngokuthina besijonge ncakasana kwiintsholongwane zasemlomeni. If ke namhlanje ufike sisigqibezela ne-interview yethu, you can always access our interviews on our Facebook page. It's called Vukani Community Radio, or ku YouTube as well as our TikTok. Variety of music. Uma mdeuka bafunde